Aleqa Hammondip landskarsimik unioqqutitsilluni atornerluisimaneri amerliartuinnarput. Siumut sinnerlugu Folketingimut sassartoq 100.000 koruuninit suli amerlanerungaartunik atuisimasoq paasinarsivoq. Ikasappallaaqaaq taamatut atuisimanamminik atuillunili taavalu maani Folketingimi qineqqusaarluni. Taanna innuttaalluni tusagaq nuannilaanngilaq. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Aleqa Hammondip landskarsimik aningaasanik unioqqutitsilluni atuinerusimanera paasinarsivoq. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaat landskarsimit nammineq atugassaminik 200.000 koruuninik atuisimasoq maanna paasinarsivoq. Tamannalu Siumuqataanit tupaallaatigineqarpoq. Tassani 106.000-imut tassa pipput ilaa. Aleqa Hammondip nunatta karsianut akiitsui 106.000 koruuniunatik amerlanerusimapput. Tassa 204.000 missarluinnaanngippat. Naalakkersuisut siulittaasorisimasaata maanna Folketingimut qineqqusaartup akiitsoqarnera paasineqarmat misissueqqinnermi kisitsisit allat saqqummerput. Deloittekkut misissuineranni takutissimavaa siullermik 106.000 missarluinnaani akiitsoqarsimasoq. Soorunalimi taava qinigaaffianinngaanniit naatsorsuipput uterlutik tassanilu katinneri tassa 204.000 missarluinnaaniissimapput. Aleqa Hammond nunatta karsianut akiitsoqarnini pillugu ukiarmi naalakkersuisut siulittaasuujunnaarpoq. Maannalu kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap aningaasat amerlanerusimasut naqissuserpaat. Aleqap qinigaaffianinngaanniit tassanilu taakkuinnaasimanngimmat taamaalilluta 204.000-imut akiitsoqarsimasoq paasimavarput. Qinersisartullu apeqqusiipput. Uanga isumaqarpunga nujoqatigiinnut immaqa qanoq atornerluisutut nuannarinngilara aamma qinigaaqqissappat aamma nuannarinagu. Kisitsisit saqqummertut Folketingimut qineqqusaaqataata tusarsimanngilai. Tupaallaatigaluguli oqarpoq. Naleqartitanulli tunngatillugu oqallittoqartariaqarsoraa. Ullumikkut politikkikkut nunatsinni killiffimmi ileqqorissaarni aammalu naleqartitanut tunngasunut annertunerusumik inuiaqatigiinni oqallinnikuunata taanna oqallinneq aamma tikikkiartuaarneqartut malunnartoq taamaammat taanna taamatut nalilerpara. Qineqqusaaqataallu qineqqusaarusuppoq. Soorunami uggornarpoq aasiit taamatut saqqummiussillutik inuttarsiuilernerat. Neriuppunga tassa killiliisariaqalerpugut, inuttarsiuineq killilertariaqalerparput, qineqqusaalaarallarta, siumut isigilaarallarta. Partiimilu qineqqusaartut allat puigorneqassanngitsut Erik Jensen oqarpoq. Unneqqarissumik, tatiginartumik, maligassiuisumik, ileqqorissaartumik allami partiip iluaniittumi aamma qinersisinnaapput innuttaasut. Ikasappallaaqaaq taamatut atuisimanamminik atuillunili taavalu maani Folketingimi qineqqusaarluni. Taanna innuttaalluni tusagaq nuannilaanngilaq. Siuttut maligassiuinerata oqallisigineqarnissaa qineqqusaaqataasumittaaq pisariaqarsorineqarpoq. Inuiaqatigiinni qanoq ingerlariaqqinnissarput naleqartitasuut, isumaqarpunga pingaaruteqartoq oqaluuserisariaqarigut. Taavalu aamma oqarnittut namminiilivikkiartuaarput nunarput namminersorneq eqqunneqarnikuuvoq. Taamaammat uagut kalaallit kikkuusugut una qanoq ittumik inuiaqatigiit akunngani, sualummik politikkikkut siuttuusut qanoq ittunik maligassiuerusuppat. Aleqa Hammondip akiligassaqannginnera kukkunersiuinermut ataatsimiititaliamiit oqaatigineqarpoq. Aleqa Hammond ualeq manna SMS-ikkut aaqqissuisoqarfimmut ima nalunaarpoq: Issuaaneq aallartippoq. Pineqartoq pillugu oqaaseqarfigisareerakku Folketingimut qineqqusaarnera pillugu qineqqusaarutikkalu pillugit soqutiginnissagussi oqaaseqarumaneruvunga. Pisortanummi maanna akiitsoqanngilanga, issuaaneq naavoq. Royal Greenlandip ukiup qiteqqunnerani naatsorsuut taanna apertorlugit akileraartigani 85 millionit koruuninik sinneqartooruteqarpoq. Akileraareernermilu sinneqartoorutit 50 millionit koruuniullutik. Una suliaq ukiut sisamat ingerlanerani suliamut nangeqqiutaavoq. Raajanut pisassiissutit ikiligaluartut tunisassagut nunanut akileerusuttunut nuutsissinnaasimavagut, taamaammallu aningaasanut missingersuutitsinnut naleqquttumik aningaasanik nuannaarutigeqisatsinnik isertitaqarpugut. Royal Greenlandip pisortaa Michael Tinghus nassuiaavoq. Aalisakkat qaleruallillu tunineqarneranni qaffasinnerusumik akerlertitsineq isertitat amerlisimanerinut pissutaanerpaavoq. Kommunit akornanni aningaasatigut nalimmassaanissamut siunnersuut tallimanngormat itigartinneqarpoq. Nalimmassaanermut siunnersuut kukkunersiuisartunit BDO-mit saqqummiunneqartoq pillugu kommunit naalakkersuisumit sapaatip akunnerani uani ataatsimeeqatigineqartussanngorput. Tamannalu pereerpat aningaasaqarnermut naalakkersuisoq paasissutissiissamaartoq nalunaarutigineqarpoq. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq Andreas Uldum ullumi oqaaseqarumanngilaq. Taamaattoq nalimmassaanerup aaqqiivigineqarnissaata tungaanut aaqqiissutaagallartumik aalajangiisoqassamaarpoq. Kalaallit Nunaannut Issittumut ministereqarnissamik piumasaqaat partiinit arlaqartunit ullumikkut isumaqatigineqanngilaq. Tamanna IA-mit sapaatip akunnera kingulleq piumasarineqarpoq. Naalagaaffeqatigiinnermi Issittumut ministereqalernissaq tassaasussaavoq nunatsinni soqutigisanik illersukkatsinnik Folketingimi ilaasortaasa kalaallit qanoruna suleqatissaat taavalu aamma Inatsisartut maanngaanniit qallunaat naalagaaffianni susassaqarfinni aqutsisunut attaveqarfissaat pingaarnerpaasussaq. Juunip 18-ianni Folketingimut qinersinerup kingorna naalagaaffeqatigiinnermut Issittumullu ministerimit danskit naalakkersuisuisa toqqaassasut partiip kissaatigaa. Kalaallit Nunaat pillugu statsministerip suliassaqarfianiikkaluarluni ersarippallaanngitsoq IA-kkormiut isumaqarput. Tamanna assersuutitut takuneqarsinnaavoq naalagaaffeqatigiinneq pillugu danskit partiivisa pisortatigoortumik tigussaasumillu politikkeqarnerat takussaanngimmat. Statsministerip suliarpassuarmik saniatigut una suliassaqarfik pigivaa. Tassanilu tamatigoqqinnaaq soqutigisatut aallaavigalugu sulisoqarneq ajortoq isumaqarpugut. Kisiannili immikkut ministereqalernikkut taanna aaqqinneqarsinnaasorivarput, uagut soqutigisagut taavalu taanna sammineqarnerunera aallaavigalugu soqutigisatta illersorneqarnissaat aqqutissiuunneqarsinnaammata. Nunarput Issittorlu pillugit ministeriaqarfeqalernissamik piumasaqarneq partiit ilaannit isumaqatigineqanngilaq, Partiit Demokraatininngaanniit ilissi sooruna isumaqatiginngikkissi? Isumaqatiginngilarput nutaamik Grønlandsministerialiortoqarnissaa, Demokraatit isumaat naapertorlugu isumaqaratta naliliinerusugut uagut nammineq sapertugut. Taamaattoqannginnami. Namminersulivinnissap tungaanut suliassaq Folketingimi suliassaanngilaq, maani Inatsisartuni suliassaavoq. Apaatiumik paasisinnaanngiliuk, taamatut siunnersuuteqartut eqqarsaatigalugu sutigut akornutissaqarami? 1987-imi Grønlandsministerium atorunnaarsinneqarpoq. Taassumalu kingorna aamma susassaqarfiit arlallit angerlaannikuuagut, Demokraatininngaanniit aamma tamanna tanngassimaarutigisorujussuuarput. Nutaamik ministeriumimi sanasoqassappat imaluunniit ministerilissagutta isumaqarpoq aamma ukiortaaq 20 uteqqissasugut, taamaaliorusunngilagut. Massakkut Helle Thorning-Schmidt statsministeritut nunarput sinnerlugu ministeriuvoq. Ilaatigut uparuarneqarpoq saqqumilaarpallaannginnera. Tassuunartaatigut iluatinnaateqannginnami. Soorunalimi iluatinnaateqarsinnaagaluarpoq, kisiat uani isumaqaannarpoq Kalaallit Nunatsinniit aallartitaasimasut Folketingimut suliassatik iluamik suliarisimanngikkaat. Massakkut imatut inissisimavugut tusaaneqanngitsutut taalluta. Kisianni taamaattoqanngilaq, isumaqarpoq Kalaallit Nunatsinninngaanniit aallartitaasimasut suliassatik naammassisimanngikkaat. Taavalu ersarissumik aammalu tusaajuminartumik Folketingimi nipeqarsimanngitsut. Naatsukullammik ilissi kivitseqataassagussi ministeriaqarfeqassanngippat qanoq torrannerusumik qanoq angusaqarsinnaasorivisi? Uagut Demokraatininngaanniit qineqqusaarpugut ersarissumik aammalu qanoq tassaniissalluta, taavalu suliassaq Inatsisartuniikkami. Tassani aamma qaninnerujussuarmik suleriuseqartussaavoq. Folketingimi issiasuniit Inatsisartuni naalakkersuisunilu ministerialiorneq aaqqissutissaanngilaq. Randi Vestergaard Evaldsen, Folketingimi qineqqusaartoq, qujanaq takkukkavit. Aatsitassarsiornerup silarsuaani Kalaallit Nunanut Issittoqarfinnut nunanullu avannarlernut suliartornissaminut piareersimalluarpoq. Tamannarpiarlu periarfissiunniarlugu isumasioqatigiittoqaqqammerpoq. Jonas Mathiassen atuaqatinilu aatsitassalerinermi ilinniarfimmi atuagarsorput. Nalunami kuultisoorfimmi sulinikuugama. Taava soqutigilersimavara maani ilinniagaqalernissaq. Jonasi ukiut sisamat ilinniagaqareeruni aatsitassarsiorfimmi sulisinnaanngussaaq nunatsinniinnaanngitsoq, nunanimi avannarlerni imaluunniit nunani Issittuniittuni najugallit nunani Issittuniittuni sumiluunniit sulisinnaanissaat isumasioqatigiissutigineqaqqammerpoq. Det vil sige, at vi skal arbejde hen imod at gøre det mere muligt for arbejdsstyrken, der er inden for det arktiske område, at bevæge sig hele vejen omkring den arktiske cirkel. Tassa imaappoq sulisorineqarsinnaasut nunanit Issittuneersut nunat Issittoqarfiit kaajallallugit suliartortinneqartarsinnaanerat sulissutigivarput, taamaalilluni maani aatsitassalerinermi ilinniarfimmi ilinniagaqarsimasut Nunavumut, Canadamut, Alaskamut, Sverigemut, Norgemut, Finlandimulluunniit aamma suliffissarsiorsinnaaniassammata. Sverige, Norge, Finland, hele vejen rundt. Aatsitassarsiorfinni suliffissat nunarsuup avannaani najugaqartuni suliffigineqartarnissaat isumasioqatigiinnermi qulakkeerumaneqarpoq, suliffissammi allanit tiguneqaratarsinnaapput. Så vil det højst sandsynligt betyde, at mange af arbejdspladserne bliver besat med folk, der kommer sydfra, altså uden for det arktiske område. Ilimanaateqarluinnartumik suliffissat amerlasuut inunnit kujasinnerusumik najugaqartunit inuttalersorneqaleriaannaapput, tassa nunat Issittut avataanni najugalinnit. Taamaammat uagut Issittumi nammineq innuttaaqatitsinnut iliuuseqarluarsinnaavagut. Og gøre noget for vores egne borgere inden for det arktiske område. Jonasilu nunani allani sulerusussinnaavoq. Pisinnaasara tamaasa sulisinnaavunga. Pisinnaaqaanga aamma. Oqaatsinilli allanik pisinnaasaqarnissaq unammillernartuussasoq Jonasip ilisimalluarpaa. Tuluttut pisariaqarluinnarpoq oqalussinnaaneq. Tassuunartatut aporfeqalaarpunga nunarsuaq tamaat suliartoqqisaassagaluaruma. Vi synes, den grønlandske arbejdskraft, som er uddannet her på Råstofskolen, er rimelig godt rustet til at søge ud inden for andre dele af det arktiske område. Altså. Isumaqarpugut kalaallit sulisorineqarsinnaasut maanilu ilinniagaqarsimasut nunanut Issittoqarfimmiittunut nunanullu avannarlernut suliffissarsiornissaminnut ajunngilluinnartumik sakkussaqartut piareersimasullu. Ilinniartitsisarnerpummi nalinginnaasumik Skandinaviami ilinniartitsisarnertut ippoq. Taamaammat ilinniartuutigut ajornartorsiutitaqanngitsumik Norgemi Sverigemiluunniit suliffissarsiorsinnaapput, taakkunanimi piumasaqaataasut naammassisinnaagatsigit. Fordi at vi lever op til den samme standard, som man har der, ikke? Ilinniartut sulinermik misilittagaqarluarnissaat qulakkeerneqartariaqartoq politikeri isumasioqataasoq oqarpoq. Una paasivara ilinniarfissaat, praktikkerfissaat taanna ajornartorsiutaasoq, taamaattumillu suliffeqarfiit nunatsinni aamma aatsitassarsiornermi ingerlatsiniartut piumasaqarfigineqassapput ilinniartunit tigusissasut aammalu ineriartortitseqataassasut. Tassani inuiaqatigiinni piumasaqaatigut aalajangersimasuusariaqarput aammalu tassani kommunit naatsorsuutigaagut. Jonasi atuaqatinilu sukumiisumik eqqartuisimanngillat siunissami nunanut allanut suliartorumaarnerlutik. Kisianni eqqartuillattaartarpugut ilutsinni atuaqatigiit suna pileriginerlugu nuna imaluunniit qanoq neriuuteqarnerluta. Aatsitassarsiornermut tunngasunik pikkorissaasarnerit ilinniartitsisarnerillu 2008-mi aallartinneqarmatali maannamut nunatsinni inuit 400 ilinniartinneqareerput. Aatsitassarsiorfinnullu sulisussatut ilinniartut siulliit 2016-imi naammassissapput. Nunarsuarmi nunat suliffissuaqarfiusutut salliusut arfineq-marluk nunanik kiisuinik taaneqartartut imminnut pisussaaffilernikkuupput nunarsuup kiatsikkiartornera killilersimaarniarlugu. Suliffissuaqarneq sioqqullugu pissutsinik sanilliullugu taamaallaat graadinik marlunnik kiatsinnerulissasoq. Wir haben uns sehr klar Ersarissumik oqarnikuuvugut G7-imi nunap silaannaap pissusianut tunngatillugu piluttuisunik anguniagaqartariaqartut. Deshalb muss das das Ziel Tyskit forbundskancleriat Angela Merkel Bayernimi nunat taakku siuttuisa ataatsimeereernerani taama oqarpoq. G7-imi naalagaaffinnut naalakkersuisunullu siulittaasuusut taamaalillutik FN-ip silap pissusia pillugu decembarimi Parisimi ataatsimiinnissaannut graadit taakku marluk tunngaviusumik anguniagariniarpaat. Und deshalb muss das das Ziel von Paris sein. Parisimi ataatsimiinnissaq sioqqullugu aalajangersimalluinnartunik anguniagaqarnissarput pingaartorujussuuvoq. Uagut immitsinnut pisussaaffilerutta aatsaat nunat ineriartortorpassuit isumaqatigiissuteqarsinnaapput. Bekenntnis zum 2-Grad-Ziel. USA-mi Pennsylvaniami qatserisartut akuutissaliorfiup sakkortuumik ikuallannera akiorpaat. Miller Chemicalip tunisassiorfiup taama taaguuteqartup iluani qaarpaluttarnerit eqqaamiuisa tusaasarpaat. Pujorlu qernertuinnaq sanaartukkanik ikuallattunik siaruatiterpoq. Oqartussaasut malillugit pujoq toqunartortaqanngilaq innarlertoqarsimananilu. Ikuallannermut peqqutaasoq suli paasineqanngilaq. Allarluinnarmullu CSR Greenlandip tassalu suliffeqarfiit inuiaqatigiinnut akisussaaffeqarnerat ileqquulersimasaa tassalu nunatsinni suliffeqarfiit peqatigalugit nunami saliisarneq ukioq manna siullermeerluni Kommune Kujallermi aamma ingerlanneqartussanngorpoq. Tassa asit tamaanga eqqaapput. Suliffeqarfiit soqutiginnipput. Asit eqqaanerujussuaq ingasappallaaleqigami taama. Qaqortumi suliffeqarfiit peqataasussat ilagaat Kujallermi eqqartuussivik. Ulluinnarni aamma suliffitsinni imaannaanngitsukkuluunniit suliaqartarluta illoqarfitsinni maani aamma sunneeqataarusulluta taamaasilluta aamma saleeqataanissamut nalunaarsimavugut peqataarusulluta. Illoqarfimmimi asuli maangaannaq eqqaasoqartoq takussaasarpoq. Soorlu aamma makku ullutsinni silami pujortartorujussuanngornikuupput. Asit tassa tupakut puukkut asit tamaanga tassa eqqarpai. Kimmivikusumik tamaani. Kommune Kujallermi suliffeqarfiit peqatigalugit siullermeerlutik peqataaniarput. Det er et initiativ, som CSR Greenland står for. Suliffeqarfiit inuiaqatigiinnut akisussaaffeqartut CSR Greenlandip tamanna suliniut ingerlappaa. Vi har fået en del tilmeldinger. Maani suliffeqarfiit arlallit nalunaarput, sulili Narsamiit Nanortalimmiillu nalunaartoqanngilaq. Heller ikke i Nanortalik. Pisarnertitut saliisoqassaaq. Altså, vi gør jo, som kommune gør vi jo noget hvert år selv. Der har vi Kommune Kujallermi upernaat tamaasa saliineq ingerlattarparput. Maannalu saliinissaq allaanerussuteqangaarnavianngilaq. Som måske godt kunne minde lidt om, det er i hvert fald det, vi gør i år. Saleeqataarusuttoqarpormi. Qilanaaqaaq silamiilaarnissarput aamma nuannerinarnermut. Ulluinnarni isersimalluta ilaa sulisaratta imaannaanngitsorsuusineq taava ulloq taanna allamukalaarluta, anilaarluta silamiinnissarput erinigivarput. Kommune Kujallermi suliffeqarfiit allat saleeqataanissaminnut nalunaarnissaminnut suli periarfissaqartut aamma oqaatigineqarpoq. Naasaminngaanneersunik assinik naggasiuteqassaagut, assit tassaapput Pituffiup Kangerlussuullu akornanni 33-riarluni ingerlaajutigaluni filmiliarineqarsimasut. Nunatsinni silaannaap allanngoriartornera takussutissinniarlugu assiliisoqarsimavoq. Maanngaanniillu allanngortoqanngikkaluartoq aqagu kingumut nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.